Betis lakon hasoru nia adversáriu Choque ho skor 3 a 0. Maibé, Klube Voleibol Angel Peace kontinua hakat ba jogu tuirmai nu'udar runner-up. Kompetisaun Liga Voleibol de Timor-Leste Segundu Divizaun iha époka sestu 2026 ba femininu entre Klube Voleibol Angel Peace kontra Klube Voleibol Choque realiza iha kampu voleibol Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura Nasionál Dili iha loron Domingu, loron 16 fulan Agostu tinan 2026. Bola tama. Iha jogu entre klube voleibol rua ne'e, jogadór sira halimar ho maneira jogu ne'ebé di'ak no hatudu tékniku jogu bonitu ho smash, passing no block, atu hatudu ba ema ne'ebé maka asiste jogu ne'e katak klube ne'ebé maka joga di'ak liu. Iha primeira parte jogu entre Klube Voleibol Angel Peace kontra Klube Voleibol Choque, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Choque ho skor 25-12. Iha segundu parte jogu entre Klube Voleibol Angel Peace kontra Klube Voleibol Choque, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Choque ho skor 25-18. 2-0. Iha terseira parte jogu entre Klube Voleibol Angel Peace kontra Klube Voleibol Choque, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klube Voleibol Choque ho skor 25-22. Ho rezultadu ne'e hatudu katak Klube Voleibol Choque maka sai manán-na'in hasoru nia adversáriu Klube Voleibol Angel Peace ho skor 3 a 0. Maske Klube Voleibol Angel Peace lakon hasoru Klube Voleibol Choque ho skor 3 a 0, maibé klube voleibol rua ne'e sei kontinua hakat ba jogu tuirmai, tanba Klube Voleibol Choque nu'udar manán-na'in ba pool no Klube Voleibol Angel Peace nu'udar runner-up. Leo Gonçalves, STL News.